Good morning, children. Good morning. Okay. Children, today we have to learn lesson 2, Matra Parjay. Before starting that lesson, we have to revise once again. What? What? Letters with matras. Did you study that? All of you write the notes? Okay. Previous class we learned this, letters with matras. Letters with matras. Did you learn this? Okay. Ka. Which letter is this? Ka. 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 Ki. Ki. Ku. Ku. Kir. Ke. Kai. Ko. Kau. Kam. Ka. Understood? Once more. Ka. Ka. Ki. Ki. Ku. Ku. Kir. Ke. Kai. Ko. Kau. Kam. Ka. Next. For your oral practice, just read and understand. Just read and understand. Okay. K plus A is equal to Ka. K plus A is equal to dash Ka. Okay. K plus A is equal to Ka. K plus A is equal to Ka. Next. K plus E. K plus E is equal to Ki. K plus E is equal to Ki. Okay. K plus E is equal to Ki. K plus E is equal to Ki. Next. K plus O is equal to Ku. K plus O is equal to Ku. Next. K plus O is equal to Ku. K plus O is equal to Ku. Okay. K plus R is equal to Kr. Once more. K plus R is equal to Kr. K plus A is equal to K. K plus A is equal to K. Next. K plus I is equal to Kai. K plus I is equal to Kai. Okay. K plus O is equal to Ko. K plus O is equal to Ko. K plus O is equal to Cow. K plus O is equal to Cow. K plus is equal to Come. K plus is equal to Come. Okay. Next, last one. K plus A is equal to Ka. K plus A is equal to A. Okay. Understood? Did you write the notes? Any doubt? No? Okay. Next. Lesson 2. Next, start the lesson 2. Okay. Matra Parjay. Today we have to learn only 2 matras. Only 2 matras. Which are they? A and A. A and A. A has no matra and A has one symbol. Okay. Here there are 2 pictures. Look at these pictures. Elephant. The next one is carrot. Okay. First. Gaj. Read this word. Gaj. Gaj means elephant. Gaj means elephant. Gaj. What is the meaning of that word? Elephant. Read this word. Gaj. Once more. Gaj. Gaj. Elephant. Next. Gajar. Read this word. Read with me. Gajar. Carrot. Gajar. Carrot. Understood these words? Next.
This is for your oral practice. Read, then write. First of all, read. Read this word. Kamal. Read this word. Kamal. Look at this letter. Ma. മായ്ക്ക് ഇവിടെ സിമ്പിൾസ് ഒന്നുമില്ല. കണ്ടോ ഇത്? മാ. കമാൽ. ആക്കി മാത്രം. കമാൽ. മാ. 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 കണ്ടോ? കമാൽ. കം. കമൽ. കമാൽ. Once more. Kamal. Kamal. Next word. Tan. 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 അടയാളങ്ങൾ ശ്രദ്ധിച്ചോ? ത. താ. ത. താ. Next. Bal. Bal. Here. Ba. Ba. Just for reading practice. Listen here. Ba. Ba. Bal. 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 Next word. Har. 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 Ha. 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 മാത്ര മനസ്സിലായോ? സിമ്പിൾസ്. ഹ. ഹ. നെക്സ്റ്റ് വൺ. ബജ്. ബ. ജ. ബജ്. ബജ്. ബാജ്. ബ. ബാ. ബ. ബാ. നെക്സ്റ്റ്. പവൻ. പാവൻ. പവൻ. പവൻ. പാവൻ. Understood these matras? Ma. Ma. Ta. Ta. Ba. Ba. Ha. Ha. Ba. Ba. Pa. Pa. Understood? Next. How to join the letters with matras? Ka. K plus A is equal to ka. Ka. K plus A is equal to ka. Only this. K plus A is equal to ka. K plus A is equal to ka. Okay. Next. Ch plus A is equal to cha. Ch plus A is equal to cha. D plus A is equal to da. D plus A is equal to da. Next. T plus A is equal to ta. T plus A is equal to ta. P plus A is equal to pa. P plus A is equal to pa. Can you say this? G plus A is equal to ga. Okay. Next. G plus A is equal to ga. Understood this? Matra. A ki matra. A ki matra. K plus A is equal to ka. Ka. Once again. Ka. Ka. Cha. Cha. Da. Ta. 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 Pa. Pa. Next. Ga. Ga. Okay. Next. Look here. Here there are some sentences. Read the following sentences. ഇത് റീഡ് ചെയ്യാൻ പറ്റുമോ? നമുക്ക് നോക്കാം. ഭാരത്. Read this sentence. ഭാരത് दशरथ का लाल था. What is its meaning? भारत दशरथ का लाल था. Say. Anyone can say? Say the answer. भारत दशरथ का लाल था. Bharat was the son of Dasharath. ദശരഥന്റെ മകനാണ് ഭരത്. Bharat was the son of
ദശരഥ്. ഓക്കെ, റീഡ് ദിസ്. അക്ഷരം കൂട്ടി കൂട്ടി വായിക്കണം. എങ്ങനെയാ? ഭാരത, ഭാരത്, ദശരഥ്, കാ, ലാൽ, ഥ. വൺസ് മോർ. ഭാരത്, ദശരഥ്, കാ, ലാൽ, ഥ. What's the meaning of Lal? Sun. Lal has two meanings. One is red and the other is sun. Here we choose this meaning. ഈ കോണ്ടസ്റ്റിൽ ഈ സെന്റൻസിൽ ചേരുന്ന മീനിങ് ഏതാ? സൺ. ഓക്കെ. ഭാരത്, റീഡ് ദിസ് സെന്റൻസ്. ഭാരത് ദശരഥ് കാ ലാൽ ഥ. നെക്സ്റ്റ്, second one. Dasharath Adarak khata tha. What's the meaning of Adarak? Ginger. Dasharath Adarak khatha tha. Dasharath was eating ginger. What is the meaning of Adarak? Adarak, ginger. Adarak, ginger. Kathada was eating. Kathada was eating. Dasharath was eating ginger. Read once again. Dasharath Adarak Kathada. Once more. Dasharath Adarak khata tha. Okay. Third sentence. Dasharath upavan gaya. Dasharath upavan gaya. What is the meaning of upavan? Upavan. Can you say? Upavan. Garden. Garden. Upavan. Garden. Dasharath upavan gaya. Dasharath went to garden. Dasharath went to garden. Okay. Once more. Dasharath upavan gaya. Dasharath upavan gaya. Next, last sentence. Uthar ek ajgar tha. What's the meaning of ajgar? Python. Python. What is python? Python എന്തുവാ? പെരുമ്പാമ്പ്. കണ്ടിട്ടുണ്ടോ? സൂയിലൊക്കെ പോകുമ്പോൾ കണ്ടിട്ടുണ്ടോ? ഓക്കെ. ഉധർ ഏക് അജ്ഗർ ഥ. There was a python. There was a python. Ajgar meaning python. Udhar there. Udhar ek ajgar tha. Udhar ek ajgar tha. Okay. നമുക്ക് ഒന്നുകൂടെ വായിക്കാമോ? വായിക്കാം. ഭാരത് ദശരഥ് കാ ലാൽ ഥ. Once again, read with me. എന്നോട് ചേർന്ന് വായിച്ചേ. ഭാരത് ദശരഥ് കാ ലാൽ ഥ. Once more. ഭാരത് ദശരഥ് കാ ലാൽ ഥ. Next. ദശരഥ് അദരക് ഖാതാ ഥ. ദശരഥ് അദരക് ഖാതാ ഥ. Next. दशरथ उपवन गया. दशरथ उपवन गया. दशरथ कहाँ गया? दशरथ उपवन गया. दशरथ എവിടെയാ പോയത്? ദശരഥ് ഉപവൻ ഗയ. ഉപവൻ. What is the meaning of ഉപവൻ? Garden. Garden. Okay. Next. उधर एक अजगर था. उधर एक अजगर था. There was a python. What is the meaning of ajgar? Python. Udhar ek ajgar tha.
Next, join the letters and make the word. Here there are some letters are here. Then next we can join these letters, then make a word. And make a word. Okay, first example. Ma plus ga plus ra. അതൊന്ന് ചേർത്ത് എഴുതിക്കേ. എങ്ങനെ എഴുതുന്നത്? മഗർ. Ma plus ga plus ra. മഗർ. ഉണ്ടോ? Next. Like that. Pa plus wa plus na. Pavan. Easy അല്ലേ ഇത്? Pavan. Pavan. Then join these letters. Ether. E plus tha plus ra. Ether. Next. Ka plus ma plus la. Kamal. Kamal. Join these letters and then make a word. Then make a word. U plus pa plus wa plus na. Which word is that? Upavan. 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 Read this words. Magar, Pavan, Ether, Kamal, Upavan. Once more. Magar, Pavan, Ether, Kamal, Upavan. Okay. Next, read and write the meanings. Gaj. Gaj, what is the meaning of gaj? Elephant. Gaj, elephant. Gajar, carrot. Gajar. Read with me. Gajar. Gajar, carrot. Okay. Lal, sun. Lal, sun. Upavan, garden. Upavan, garden. Okay. Ajgar, python. Ajgar, python. Adarak, ginger. Adarak, ginger. Okay. Udhar, there. Udhar meaning there. There. Okay. Repeat. Gaj, elephant. Gajar, carrot. Lal, sun. Upavan, garden. Ajgar, python. Adrak, ginger. Udhar, there. Okay. Next, fill in the blanks by choosing the right letter from the bracket. Ka dash la. Choose the correct letter. Ma. Kamal. What's the meaning of Kamal? Lotus. Ka dash la. Choose the right letter from the bracket. Which one is the right letter? Ma. Okay. Next word. La dash. Which one is the correct letter? La. Lal. We learned this word. Lal. Next. Upa dash. Na. Upavan. Which word is that? Va. Upavan. Which letter is this? Va. Upavan. Upavan. Next. Ga. Jar. Next letter. Ja. Gajar. Gajar. Read. Gajar. Next. Next. Da or da. Which one is correct? Da. Very good. Adarak. Adarak. Read these words. Kamal. Kamal. Lal. Upavan. Gajar. Adarak.
गाजर, अदरक. Okay. Next. Here I write some letters. Look here. Which letter is this? Ta. This? Ta. Next. Which letter is this? Sha. Sha. A की मात्रा, आ की मात्रा. Understood? Sha. Sha. This is आ की मात्रा. कണ്ടो? मा, मा. ला, ला. Read these letters. La, la. Ta, ta. Sha, sha. Ma, ma. One more letter. Which letter is this? Na. Na. Which letter is this? Na. Na, na. Understood these two matras? നോക്കി ആദ്യത്തെ ആക്കി മാത്രയിൽ വേറെ സിമ്പിൾസ് ഒന്നും വേണ്ട. നെക്സ്റ്റ് ആ ആണെങ്കിൽ ദിസ് ഈസ് ആക്കി മാത്ര. ലാ. ഓക്കെ, അണ്ടർസ്റ്റുഡ്? ആക്കി മാത്ര, ആക്കി മാത്ര. മേക്ക് വേർഡ്സ് വിത്ത് ആ ആൻഡ് ആ. നമുക്ക് കുറച്ച് വേർഡ്സ് എഴുതാമോ? ആയും ആയും ഉപയോഗിച്ച്. ഓക്കെ, read this word. Kamal. Then read it. Children, can you read this word? Can you read? Kamal. Okay. Ma. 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 Kamal. Kamal. Kamal, Kamal. Okay, next. Read this word. Budge. Budge. Next word. Baj. Baj. Ba. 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 Okay, read this. Budge. Budge. Baj. Kalam, sorry, Kamal, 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 Kamal. Baj, Baj. Next one more word. Read this word. Pavan, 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 Pavan. Pa, Pa, Pa. Pa. Next one more word. Bell. Bell. Ball. Bell. Ball. Ba. Ba. Understood? I'm I. Matras മനസ്സിലായോ? Any doubt? No. Okay. Kamal. Kamal. Baj. Baj. Pavan. Pavan. Bal. Bal. Okay. Next. ഇത് കണ്ടോ? Fill in the blanks. നമ്മൾ കുറച്ച് സെന്റൻസ് ഇടയ്ക്ക് പഠിച്ചില്ലേ? അതിൽ ഉള്ള fill in the blanks. Okay. ഭാരത് ഡാഷ് കാ ലാൽ ഥാ. ഭാരത് ആരുടെ മകനായിരുന്നു? ദശരഥ്. ദശരഥ്. भारत दशरथ का लाल था. दशरथ ഡാഷ് खाता था. ദശരഥ് എന്താ കഴിച്ചിരുന്നത്?
Adarak. What is the meaning of adarak? Ginger. What is the meaning of adarak? Ginger. Ginger. Next. Dasharath dash gaya. Dasharath dash gaya. എവിടെയാ ദശരഥ് പോയത്? ഉപ്പവൻ, ഗാർഡനിൽ അല്ലേ? ഉപ്പവൻ, ഉപ്പവൻ ഗാർഡൻ. Read this sentence. അക്ഷരം കൂട്ടി കൂട്ടി വായിക്ക്. भारत दशरथ का लाल था. भारत दशरथ का लाल था. ओके. दशरथ अदरक खाता था. दशरथ अदरक खाता था. दशरथ उपवन गया. दशरथ कहाँ गया? दशरथ उपवन गया. Okay. Listen. This is for your assignment. Color the picture and choose the name. Which picture is this? Is this boat or a boy? Boat. Then what is it? English, Hindi word. English. Sorry, Hindi word. Now. Read this word. Now. Color the picture and choose the name. This is the meaning of boat. Hindi meaning. Now. Color it. Next, second assignment is read and revise lesson 2. Lesson 2 le page number 6 and 7. Only you have to read 6 and 7. Listen. Any doubt you can ask me. Okay. Next. Now wind up the class. End the class. Okay. Thank you.